aku sedang berada di kebunku ya teman-teman, dan aku masak sayur bening bayam. Ini hasil masakku sendiri di kebun, memakai tungku. Ini metik di tanamanku sendiri ya teman-teman. Anginnya sangat kencang sekali. Sampai payungku tak gocek seperti ini teman-teman. Alhamdulillah. Seger banget ini. Makan di kebun dengan angin yang sangat kencang sekali seperti ini. Ya Allah, enak sayur asem